Тыа сиригэр олорор ийэлэр омук тирэҕэ, дойду туруга, олохпут тускула буолаллар. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Сунтаар улууһун Кириэстээх нэһилиэгиттэн күн күбэй ийэлэр күннэринэн, нэһилиэккэ олорор тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар ийэлэр тустарынан эһиэхэ бүгүн сырдатыахпыт. Бу дириҥ суолталаах бэлиэ күн ийэлэргэ сүгүрүйүү, ийэҕэ таптал, махтал, кинилэр олоххо көрсөр араас моһоллорун быһаарыы, үлэлэрин ситиһиилэрин дьоҥҥо билиһиннэрии буолар. Ыарахаттартан толлубакка тыа сиригэр олорор, сүөһү ииттэр, тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарар, бэйэ хаһаайыстыбатын хаҥатар, сүөһү-сылгы иитиитин дьарык оҥостубут ийэлэр тустарынан кэпсиэхпит. Билигин этэллэринэн тыа сирэ сайдыыга киэҥник хардыылыр. Кини социальнай мөссүөнэ уларыйан, тыа хаһаайыстыбатын көрдөрүүтэ тупсан иһэр, онно тирэх буолар тыа сирэ. Билигин кэпсиир ийэбит, Тоороптор дьиэ кэргэн ийэлэрэ Айталина Романовна. Тыа хаһаайыстыбатын дьарыктан олорбуппут 16 сыл буолла. Кыргыттар детсадка сырыттахтарына бастаан хаалаабыппыт. Бастакы ол ынахтаныҥ диэн идеяны идийбит Тороп Лена Владимировна хайаабыта били поддержкалаан кини үһү биэрэн онтон уже хаҕалаатахпыт дии. 16 сыл буолла. А так били үлэлии көрөр эмтиир хаһаайыстыбаны көрөр ыарахан бу. Онтон били пенсия атаххан бараммын үөрэ-көтө дьарыгырабын дьарык оҥостоммун көрүөм көрөбүн диэммин күн аайы икки ынах ыанар биһиэхэ от үлэлии сылдьар буолан иккитэн элбэх ынаҕы холобур элбэх иккитэн элбэх ыанар ынах биһиэхэ кыайан хайаабат этэ бириэмэ сыыта чаас сыыта инньэ гынан ол икки ынахтан күн уонча киилэ курдук кэлэр уонна били хайын тарбыйахтара кэлэн тирэбит олордугун ыыбыт ыыбыт үөгэйдиибит уонна тугунан били куораттаан творогтаан арыылаан иһин били оҕолорбутунаан иһиннэрбитинээн иһиэн олоробут аан иһин диэбит курдук эдэр эрчимнээх дьон төһө баҕарар күөһү ииттиэхтэрин сөп холобур бу үөһүттэн хаамай ас кэлэр бу эт үүт бородууксуйа хаамай бу ынах сүөһүттэн кэлэр онно били эбии хамнаска эбии олох эбии эбиискэ буолар бу холобур эбии эбии дохуот буолар Оны эдэрэртим дьон холобур хүү тутуохторун үһү. Хүү тутар туох улаханча. Огунан бар хүү көрөр эме талаан дии ханыбын бэйэм туспа талаан холобур. Атын дьон талаан курдук холобур. Атын дьон эмиэ биле көрөргө эмиэ көрөллөрүгэр эмиэ ыарахан буолуо дуу холобур бастаан диибин эрээри то бастаан хагалаатахтарына иһин уже ылсан хагалаатахтарына төһө баар ынахтаныахтарын сөп холобур. Онтон эн бу үс оҕолоох дьиэ кэргэн ыалыйатаҕын онтон бу хотоҥҥун холобур көрөргөр бэйэҥ көрөҕүн дуу кэргэниҥ көмөлөһөр дуу оҕолоруҥ төһө көмөлөспүттэрэй Иккиэн иккиэн отоххол иккиэн көмөлөөн буону үксүн ол оппутун иин паапабыт паапабыт оттуур бу холобур үлүгэр хаама үрүн күүспүт паапабыппа холобур кыстыыр отторун булаан кини хайын отту биле үлүгэр звенон халайан онтон бырыһыан ылан диэбит курдук оттоон отол өрүһүн үөрэн олоробуппа А так оҕолорбут оскуола аһадьаннар көмөлөһөллөр этэ. Ыырыллар, уулаталлар иҥэ турар били тыа оҕолорун быһыытынан иһин биэр үлэ аһыстаастар. Уулатан, холобур били мин үлэҕэ аһартахпын уже ыан иин били бэйэлэр этэ дьаһайаллар этэ. Уулатан, уже аһатан ыан иин уже били олор олорор буолааччылар. Тарбиахтара балана бу бу маҥаачык диэн, бу милка диэн бу. Иккиэн кыргыттар. Иккиэн кыргыттар. От уонна Үөһүгэ иһин биир туох курдук үө эмэ дьон курдук дьэриҥин эбит. Бу үөлэммитим тухары араас үөһү туох ыарыытын барытын олох билибит. Бүтэһигэр ветеринарный справочник даже булаһыах бардылы. Били көрөргө боростой курдук эрээрин кеме уустуктардаах олор. Үө киһи курдук дьэрэр Оны бар эмтиэх ханаада хайыаха көрүөх хастиэх ханаада холобур. Уонна то бу били мэлдьи көрө сылдьар бэйэҥ хаһаайыстыбаҥ бу бэйэҥ били Оҕолорун курдук буолар буолбат да? Аха, оҕолорум курдук буолар. Оҕолорум оҕолорум курдук буолан холор билин уже оҕолор бутулаатын уже бардылар буолбат. Кикке хаалар холобуруна. Били дьарык дьарыгын ахан уже оҕолорум курдук көрөҕүн аха. Били хаҥа олох төрүөхтэриттэн кыраларыттан көрбүт буолан оҕолорум курдук көрөҕүн да. Муна хас биирди били хүүһү олох били дьиэ кэргэниҥ били член семьи курдук буолар бу холобур улахан ынаҕыҥ даҕаны бороосуҥ даҕаны диэбит курдук. Били улахан Онно манна хүттэхтэн хайаатахтан улахан долгуйаан диэбит курдук. Көһүннэхтэн улахан үөрүү курдук буолар бохолоор. Билигин кэпсиир ийэбит Варвара Афанасьевна Игнатьева медик идэлээх ыал ийэтэ сарсыарда 5 чаастан туран сарсыардааҥы түбүгэ хаһаайыстыбатыттан саҕаланар. Ынахтарын, сылгыларын, убаһаларын бэрийэн, аһаталаан, ыыталаан баран үлэтигэр тэбинэр. Биэс төрөөтө бу. Бэһис биле сылбыт буохотунна буппут. Мантыка бу киноҕа табы. Бу буоллаҕына үстэ төрөөтө. Эдэрдэр бу. Үүттэрэ хойуу. Эһээбит бу халларын үөһэ ииттэнэн олороппо. Бээ, билбээ, этэ үүтэ дэлэй үчүгэй дьикти дуу? Аһаа, үчүгэй бу. Хайын аайы уораттыыбыт, кымыстыыбыт. Үүппүтүн буоллаҕына, бу кинилэр чэ 5 лиитэрэни биэрэллэр. Күн аайы. Аһаа. Ача кыһын көттөөр оннук, он таһайын иммимаала диэт буолбута. Үөгэй Аһаа. Арыылаан. Арыылаан, онно били атыылааччыбын. Ото кыһын буоллаҕына хассыарда биэстэн биэс аҥаартан учатаххабыт. Тоҕус күлүспэйдэр курдук ылахтара хайыыбыт, онтон устунан били ыһылгыларбыт инээн аһаталпа аһатан эн бараммыт баты үлүспэйдаан барар курдук. Хылгылаахпыт түбэт өссө? Хылгылаахпыт. Күндү ийэлэр кэлэн иһэ бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлиибит. Онно тыа иһигэр олорор ийэлэргэ хаһаайыстыба наадалаах дии саныыбын. Хотоннонон, үүттэнэн, үөгэйдэнэн, арыыланан, оҕолоргутун, сиэннэргитин аһата тураргытыгар баҕарабын. Киристээххэ киин уулуссатынан кириигэ кэрэ көстүүлээх улахан дьиэ турар. Бу манна ынах сүөһү ииттэр Усовтар диэн сис ыаллар олороллор. Дьиэ хаһаайката Анжела Ивановна. Биһи бу ытыанармахтаахпыт. Хаһаайка тэриммиппит диэн манна көһөн ыал буолан кэлиэхпиттэн Ытыанардаахпын уонна кэпсиитаргыстардаахпыт. Дьэ бу кэлин хаһаайыстыбаппын кыччаттыбыт атаак биэс ыанарга тиийэ сылдьыбытым. Хотоммутугар иккиэн көмөлөөн сылдьабыт оҕонньорбуна. Билигин оҕолорум бар улаатан бараннар бэйэм сылдьабыт атаак оҕолор бааллар көмөлөһөллөр оҕолор бааллар. Былырыыҥҥыттан ити бу үүт утуппат буолбуттарын кэннэ нэһилиэнньэҕэ эрийэммит, арыылаан атыылыыбын. Эдэр ыалларга, кыан арыалларга үһүөһүт ииттин диэн сүбэлиэм этэ. Үөһүлээх наһаа үчүгэй. Үрүҥ ас, натуральный аһылык, күҥҥэ иккитэ ыыбын. Постоянно кыһын эмиэ оннук гынааччым күҥҥэ иккитэ. Холобур, оҕолор ыаллар давай туохха кыһыҥҥы уже киирэннэр күҥҥэ биирдэ ыыр буола аалаллар Ынаҕа төһөннөн элбэхтик ыыгын оттоннон ынах уолпат үүтүн биэрэ турар. Оҕолор бу курдук буолан хаалаллар хас биирдии движение хас биирдии хаҥаҕын настроениеҕын кытта билэллэр. Мыртыктаан үүрэн кэлэллэр, киирэн кэлэллэр. Хайын өрөөбөтөхтөрө диэн бу постоянно. Холобур эти бу ураанньык диэн ити кыһылынаҕын кытарах былырын төрөөбөт төрөөбөтөҕө ииһик дьабын билиҥҥээн ылып төһө кыалларынан хүүһүт иитте сатаан диэн этиэм этэ. Сүбэлиэм этэ. Үчүгэй да хаһаайыстыбалаах хаһан баарар үүтүҥ баар, үөгүлүҥ баар, арыыҥ баар, этиҥ баар. Тыа олорор киһи холон онтон ордук туоҕалык. Үчүгэй. Хассырда хастан тураҥҥын дьэ бунакка тахсаҕыны? Хассырда хэттиктэнин киирэн. Бэйэт үлэ курдукку. Бэйэт үлэ курдукку. Чаһыыннан. Аха, чаһыыннан сылдьабын. Хассырда кииһэ. Онтон салгыы Екатерина Александровна Торопко сыртыбыт. Екатерина өр сылларга балыыһаҕа үлэлиир. Катерина эмиэ ыал буолуоҕуттан ынах сүөһү сибиинньэ иитэллэр эбит. Ой, бу бии хаһаайыстыбаламмыппыт уонта да хаһы буоллабыт уонча ынах кыстыыр бу хотоҥмутугар түөрт ыанньык. Сибиинньэлээхпит дьоно бүттэ куурусса Бэйэ үүтэ этэ дэлэйэ сибиэһэй үчүгэй дьикти. Донор үчүгэй баһайыннара үүт сиэгиэн хибиэһэй арыы үөгэй. Хайын арыыланабыт, үөгэйдэнэбит. Атыылыыгыт да? Ордугун атыылыыбыт. Аха, уонна бэйэҕит идэһэлэн аҕаппа? Бэйэбит идэһэлэн эбит таһалаайы. Айыннар күн күҥҥэ халыһыыбытын туппутун. Эккэччэ кыстарбаппыт диэбит. В основном мен ыыбын эрэ. А так маннык паабабыт аһатар, хаах таһаарар, таһнаан отун ыыбын эрэ маннык. Эн хассардыгын киэһэ Хассардыгын киэһэ Основной паапа сылдьар. Отобучу баатык Аһыы тура тарбыйах кимнэн ааттааҕы? Так, мынтык Тардаана диэн ааттаабытым быйыл. Маамабыт Марта диэн ааттаах. Эттэлээх ынах. Этте хааста. Этте хааста. Түбэ диэн хирдээх бетон бары да көһөн баран хонахатан Бу бар бу бэҕэ сүһүргэ тиийэр курдук дии. Барта тиийэҕит тиийэрчэ. Отуман хаһаайыстыбытынан олорор туох дии саныыгын бэйэҥ хылаалаах туу киһи көрөн олоруон сөп дуу? Ээ, уһуохтаки үлэлиһин көрөр биичэ уонча төбөнү кыстатабыт ылаа. Көрөбүт нормально көрүөххэ. Хыларҕабакка. Хыларҕабаккыт. Хайын, ына уохтуугун ыахпыт этэй диэх курдук. Хибэһи үүтү ынахта тутан ыаҥ хибэһи үүт, күөгэй, арыы. Ону маны бара оҥороллор, сыырыгар тиийэ оҥороллор да. Пока сыырыҥын дьарыгырбаппын, ол арыыннан дьарыгырабын. Куоракка оҕолорбут ыарыытабыт, эт арыы. Аны уонча сыл өссө тутарбыт буолуо. Отой Былааҥҥа баар дии. Былааҥҥа баар ба. Отой юраан дьаабаппытыҥ диэххэ. Салгыы кэпсиир ийэбит Ираида Аркадьевна Савинова. Ираида күннэтэ түбүктээх үлэлээх, күн солото да суоҕун иһин хаһаайыстыбатын тутан олорор. Ийэтинээн Наталья Николаевналыын сүөһү, сибиинньэ иитэн көрөн, оҕуруот аһын арааһын дэлэччи үүннэринэн, тыа ыалын сиэринэн быр-бааччы олороллор. Итого, желаем хаһаайыстыбар туох-туох баары? Хаһаайыстыбар икки ынары ынах, икки тарбыйах оннаттан быйылгы идэһэлэрим аҕыс бороско этиһаҕастаахпын. Ити икки виднэлээхпин уонна куурусса хайылатан баран олор туттаттаатым уже. Кибин нехалаа иитэҕитти? Кибин нехалаа иитэбит. Идэһэҕэ диэн. Идэһэҕэ аасылан баран күһүн туттабыт. Хылаата хуох диэн үлэ хуох ол гынан баран оттон үлэ быыһыгар иһин хайдары кыбытан дьарыкынан үөрэнэммит тутугун абыппа. Эбиян кытта көмөлөөн ди? Мин маамам көмөлөөн ба, кинилээх буолам. Эт тугу да атыыласпаппын өссө ордорун атыылыыбын. Эбии да хоттонаҕын. Эбии да хоттонаҕын. Тыа сиригэр олорор киһи Мин биир кыралаан да буоллар сүөһү иитиэхтээх дии саныыбын. Эбэһээтэр ынах буолбаккаттан хотя бы там куурусса эҥин хайыҥ эрэ иитиллэр бэһибиинньэ эҥин хайыннара өттүгэр иитиллэрэ. Кыһын өттүгэр кыстатарга, конечно, ыарахан. Эрээри бу хайыҥын хаатыр хотя бы хаҕалаан иитиэхтэрин наада. Куурусалаах булакка таһайын бэйэҥ ыттааххын бар. Дьэ, ити курдук күн күбэй ийэлэр, эдэр хаһаайкалар, сылгы, сибиинньэ, сүөһү ииттэн олороллоро, үлэлээн-хамсаан олороллоруттан киһи көрөн үөрэр, холобур оҥостор. Күндү ийэлэрбитигэр баҕарыа этибит чэгиэн доруобуйаны, хаһаайыстыбаҕыт хаҥыы турдун, байылыат олоҕу. Болҕомтоҕут иһин махтанабыт.